61 jedan. og tres. Redni brojevi Ordens Prvi mjesec je sjećanj Den første måned er januar Drugi mjesec je veljača. Den anden måned er februar. Tretí mesiac je ožujak. Den tredje måned er marts. Četvrti mesec je travanj. Den fjerde måned er april. Peti mesec je svibanj. Den femte måned er maj. Šesti mesec je lipanj. Den er juni. Šest mjeseci je pola godine. Seks er et halvt år. Sjećanj, veljača, ožujak. Januar, februar, marts. Travanj, svibanj i lipanj. April, maj, juni. Sedmi mjesec je srpanj. Den syvende måned er juli. Osmi mjesec je kolovoz. Den otne måned er august. Deveti mjesec je rujan. Den nine måned er september. Deseti mjesec je listopad. Den 10. måned er oktober. 11. mjesec je studeni. Den 11. måned er november. 12. mjesec je prosinac. Den 12. måned er december. 12 mjesec je jedna godina. 12 måneder er et år. srpanj, kolovoz, rujan. Juli, august, september. Listopad, studeni i prosinac. Oktober, november, december.